Iyaro matu jawab kita. Maga wasemmu tajalad, makkutana ladde bottikku magai. Wah, so kan. Oh, kani anu, kani dengan di, kani lisu. Passion, terima kasih banyak. Sandala taro, den laki sandala tala. Kak Kandis. Nakal-nakal ini Kak Kandis, awas ko nak. Timbang, berkah selalu. Tinro jolo Pang Andis de, ndi mupita. Olli jolo, emmang sidu ndi, iya seng emmang sidu de. Nalalo ke Bang Wanda, aduh, emosi kok laleng. Sibawaki botting mupidaka keluarga jaki menna jadi. Nappa ndai kuki sama malla pergi di Presiden muka apa maneng tu mama, istrinya. Engka si lepang iya engka si. Oh, malah di Presiden. Naik ni. De useng taposo Kak Kandis dari majjoge. Poso. Anak jauh ini, Pak. Pala kawin ini, udah ke kalari. Biasanya keluarga yang mau duluan. Tali sandala apa kamu lupai? Oh iya. Tali dalam sandala anak. Di dolo padderu ya, lo padderui. Mana pale pacarta kade ga pacarku ke sini we. Kade pan, tanda Twitter modern malu pare pan. Malu pare Twitter dari mana lupai? Cakap apa iman aku malai. Apa iman kau kau dan aku malai. Astagfirullah. Dewasa lali suku siku kalau lu ngelepa melli. Lalu ki mau kemana? Kakak Bugis mana? Bugis Bone, Dek. Aga mualai ko katu Revan. Leppangi manu beristirahat. Capek kita berjoget. Bosungi lari. Bongan gitu, tetap tahu. Cede-cede tu bi Profesor Wan, kita kena tahu kok kue deh, kalau cede kita je, no. Pada bukan tangi. Pole mine ko cede na pacci-pacci moro tetto, jadi mate kede lona lesi. Maga rasana merdeka jawana. Kawena di Belanda. Tappa ukeddeng, ammani pade, mu beti-beti karo ripangi beti-beti dolo palo ku keddeng. Repan, lo kapo, lo kapo, lo Repan na. Jago polo Repan, ko den polo. Aro Repan, lo ku keddeng Lacoste. Hah? Tege? Aro makkeda tappa ukeddeng ammani Repan de mu beti-beti kama de beti-beti orang Repan. Jolo Repan, pura kutu polo de, de maceri lisu ka Repan apa mula lu tu pemeng. Beli sana baru. Baba. Tega kilo gabung penno ni. Mana mate kamerana Repan, pasola kamera depanna. Di mana si Mas Abe mau ima kuro? Boleh coba kak. Tulis oleh ini lo, udah saja lo Dewi itu pintu. Weh, apa, apa selere? Makasih Kak Arab tuh selere. Oh, di pada sawer dong ini inge terus sebut pada tuh sedih. Iya, terus sebut. Siapa? Anu, Pak, anu, Pak Imam. Pak Imam. Jadi massawer tu Pak Imam. Aja na botta kali. Kali bukan jadi Andre, Lena, Lena. Degaga Profesor Walid sama bro. Degaga, degaga Profesor Walid. Maka Pak Imam e, listen, listen, di sebelah kau pas biasa rumah tu. Dewe lai, Andis. De, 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 dewe, Pak Amanu. Pas lo, makin lo katoba, George, de, iya. Masuk merah toi, pada gatama konye. Mana pore ko jadi silokka, sedih kata masalah. Iya, napa medde ya wasu sedih ke kulo ke kulo. De, topi ka sape. Masih pas apa beto. Masih pas apa beto konye pada rebang. Pas apa to mopi. Pas apa to mopi? Siganti kamu apa ya? Pada seri. Pas apa ini nunda? Mon mari ulang sebagai loyali. Pagor ka katiku sebenarnya seperti wolo ka, ka we nyawa betul nyawa riolo lanre. Enggak ada dulu cukup masa dan nali jauh lebih menusuk. Lepas, diselepas apa malu dah, saya. Thank you, Mas. Mau, anu, tidak siapa tahu ada mau naik yang kita mau kasih naik satu turun, nggak apa-apa. Repan pegai tappa, nappa, au, de bisa. Kamu pindah jadi penuh dengan, maju ke situ pemeng. Pali situ bamman, re, malu, bumi bawah. Jokka situ koro. Jadi, sudah siapa mana? Mana nih, Pak Dombongan kita bawa di taman, di mana kah? Jadi, ali dia tuh, loli supema. Ya, dia bisa, ya, sekarang mana kamu pilih sekali. Peo pada itu ngepok udah tahu, kami kemana tuh? Pak Mantri, Pak Mantri, Pak Mantri, lo ke Palembang di rumah Anggi Nurul. Tiga apa aku terus? Masola kamera. Mantri. Terima kasih, terima kasih banyak. Ayo, buang. Lo kasar jolo sawer, kata lo sawer ki di depan. Ya apa sawer gede, bang kena kurut teh. Kappa, utang ta sama saya ke Kardis. Suruh bayar, suruh bayar tadi. Waktu itu, dia makan lima, kau aja kamu tuh. Ih, ini 900, tapi lu sih sunga. Dia pura wajah, Dre. Dibilang. Nari kata lu tuh, pura lima, nah dia beli sunga apa ya dua. Aro, engka lise. Maderri itu me anu, mupida lestang. Ini itu lupa dia minta. Kembali na Kak Masa, na kasih Kak, satu baru bilangi 100, gede 10 na rodo. Jadi ulangi, tellu. Maka buat bagi mereka 200. Gimana? Yo, lo. Bayang mana udah, kata di siaga di 100 kuas sambil di becu dia kok. Ya, Des, ya, Des. Bang, terima kasih banyak. Pada ruget, dompet ke pasar, aku baca puri. Iya, salam kenal juga. Degaga tappa na kesina, paloke pura de nappinreng akkero. Degaga dipesungangi. Di lemah kita tappa, ada mata agak polis sudah. Tagappo kono ya, di baruga, makan memang kaji mular. Curiga kami tadi. Dia liwat goyang, tas takasan lah, nah. Di baruga, tagappo tomi. Liwat memang ini rupangan di suatu nanal di ginari. Teo, tete, makan kama, baru tupaku. Bro, memang kencang deh, wah. Aja, Pak. Reva beti-beti ro, dolo temanta, itulah host dari tadi kesiang begitu, bicara-bicara. Dari tadi ibu typing. Aro mendeng sina rang Sulawesi, Allah, tappa dolo karepang. Waalaikumsalam, Sappo. Itu kan Tege malla, ada Pak, ire Pak Boni. Ali Boni. Oh ya, anu Pak, mau pindah batu pelaka. Ke Bombana. Tu pelaka ke mau pindah? Ke Bombana. Ku ya tetangga Kamali. Pura kacipolo. Hai, kamu Fida, halo. Ulawe. Ulawe. Amali, ajangale. Depa ya ulo, itu motor nih, ku, anu, ulawe, ku ulo betul. Tapi dia jangan lagi sekarang. Tapi dia jangan lagi sekarang. Jadi bilang sekarang. Tapi dia jangan lagi makkokkoe. Ya, ya, makkokkoe. Ini baru mati itu bega main kamus nah. Jago betul. Halo, Sengkang. Kapan Halo, Patimpeng. Waalaikumsalam. Halo, Kaucim. Berarti ada juga TikToknya istrinya, anu, istrinya Ambo Nai. Kenapa, Kak? Ada TikToknya juga istrinya Ambo Nai, karena kulihat tadi anunya, postingannya Ambo Nai dari akunnya. Oh, da kuissengi juga, Kak. Ndak, ndak kuisseng. Jolo, jolo. Pak Guru kan cuma bahasa. Halo. Halo, Malaysia. Halo, Malaysia. Mana aja sih, Epang? Mage, Epang? Salam, Kak. Iya, slow tak boleh manu. Tim lokum. Masalahna, loki sapai, Ali. Loki sapai, iya, bara-bara sapa. Repan, Mufida, itu ka sapa gini, lebih minum ki. Halo, Patimpeng. Halo, Samarinda. Halo, Kolaka Timur, magello di tattana. Halo, Kolci, magello di tattana. Cakko pati maduka, lo kani senior e. Kada. Kani de naccue, Bang Andi, de naccue. Oh, de mo, de niku. Pole mbe happy-happy nena e. Pole ke Ajib. Na jojo hawi ce. Ajib, Ajib. Na jojo hawi ce. Mallettongi. Yes. Ana lettong-lettong, guys. Senggol dong. Oh, DJ, DJ, anak DJ, guys. DJ. Halo, Hama, de na bet-bet ka siapa itu namanya? Halo, Bilawa. Boleh tega, boleh mana-mana. Halo, di sini ke Papua, halo, Bilawa. Halo, Kolman, halo, Kacimpang. Kacimpang. Halo, Syifa. Halo, Situap. Akan dua, halo semuanya. Cicu pun kena. Pokoknya halo semuanya. Ya, Cicu pun kena ngomong. Mau miki. Tidak mecaika ini, tidak mecaika. Harus salam dari Maros, Kak. Halo, sebelum ujung pandang. Jadi tetap Maros. Jago betul, jago betul, jago betul, aku dah. Ada manggas sudah. Cantik doang. Dia pernah botting. Dia makan cantik, Kak. Iya tuh, dia belum botting. Salken, Pangkep. Salken, Segeri. Halo, Segeri. Pangkep toh? Itu dibilang itu toh? Sama Pangkep toh? Sekabupaten. Halo, Polman. Di Daule, saya tinggal di Kasipute. Daule. Halo Senjai, halo Papua. Polisi honor di anu, di Bombana. 2007 sampai 2010 masih polisi honor. Akan idolo desa Watuwoha. Halo Watuwoha. Halo Konoha. Au? Tariga. Kakak toko apa itu? Lama kan saya di sana. Pindah di Bombana 2007 sampai 2010. Di mana kita? Jadi polisi honor di Rorowatu. Iya. Oh, di Roro, di situ kita tinggal di Poleang. Iya, di Poleang, Kak. Ini di Poleang kan ini. Kita kan jaga tambang. 2010, 2009 ditarik ke Kasipute. Mabukka pertama ki mangenis tapi anu to, revisi mandi. Anu, Batu Red. Halo, Corona. Aga napo? Anu, dengan. Halo, waalaikumsalam. Halo, Corona. Halo, Sumatera. Bagaimana ini apa nih? Aga nala la Repa ko matula bangi. Anu, mata koi. Iya. Boleh ki mandi, Ci. Masukku ya, masukku ya, Repa de. Keluar sebukut na tepu tahu baca, Pak. Liwat resa, keton, liwat ton resa tepu semu. Iya, iya, iya. Akan dua sepan. Konopo we, Nabila. Halo, Papua. Kulaka. Halo, Mamuju. Halo, Amri. Anak jangan. Tidak ada wanita cantik alami. Degaga wanita cantik alami. Namu magai. Degaga wanita cantik alami.